Assalamualaikum, jumpa lagi dengan saya, Miss Fafa si pembaca berita. Terima kasih yang sudah subscribe, saya doakan sehat selalu dan lancar rezekinya. Jangan lupa like, komen, dan share. Soimah Pancawati sosok pesinden, penyanyi, dan pembawa acara yang multitalenta. Soimah Pancawati merupakan anak kelima dari tujuh bersaudara pasangan Hadi Narko dan Kasmiati pedagang ikan di daerah Kayu Kabupaten Pati. Sebagai pesinden dan artis multitalenta yang sukses, Soimah pun ternyata memiliki rumah megah di Yogyakarta yang konsepnya bernuansa Jawa dan hampir semua ornamennya terbuat dari kayu dan dipenuhi nuansa Jawa, bahkan karena saking luasnya rumah Soimah lebih mirip keraton. Rumah Soimah juga memiliki pendopo yang sangat megah yang dinamai pendopo Tulungu, Yuk intip sedikit rumah Soimah yang ternyata juga memiliki peliharaan yang unik yaitu beberapa kura-kura. Selain memelihara ikan, ternyata Soimah juga memiliki beberapa kura-kura yang masing-masing memiliki nama antara lain, Aceng, Ningsih, Yayuk, Wito, Lita. Karena halaman rumah Soimah sangat luas dan banyak sekali tanaman pohon dan bunga, kura-kura ini juga bebas bermain sampai Soimah setiap hari harus berteriak mencari keberadaan kura-kuranya. Ada saja tingkah lucu kura-kura tersebut. wis cepet ngopiak-ngopiak iku terus Ayo mangkat TPQ ora. jam 5 kae guru ngajimu kae lho. Wis ngenteni kae lho. Bendina kok wae kan ngopiaki terus. Ayo iki jam 5. Kowe nek ora do mangkat TPQ ora tak jak ning ulang tahun kowe. Do neng ndi iki? kan bendina ngopiak-ngopiak ngene -ngopi terus yo gak garo tak Ya yuk iki meneh. Kowe sing paling gede dhewe paling tua Ini panutan Meskipun setiap hari memarahi kura-kuranya, akan tetapi Soimah juga sayang banget lho sama kura-kuranya. Soimah dengan telatan mengolesi kura-kuranya dengan lotion biar terlihat mengkilap. Gemes banget ya lihat tempurung kura-kuranya jadi mengkilap. Penampilan Soimah di rumah santai banget ya, dan Soimah juga akrab banget dengan para karyawannya di rumah dan sering bercanda dengan mereka. Tak hanya pandai bernyanyi, Soimah juga melebarkan sayap bisnisnya dengan membuat bakso yang diberi nama Baksoimah. Soimah. Bakso Imah dijual dalam kemasan frozen ini memiliki jargon, lezat, sehat, tuman. Karena yang bisa mengalihkan pandanganku hanya Mbak Soimah. Kita coba dulu. Asli ini teksturnya lembut. Kelihatan kalau baksonya nggak main-main, nggak sekedar bikin bakso, tapi memang betul-betul niat. Ini enak banget. Pokoknya Mbak Soimah lezat, sehat, tuman. Kembali ke rumah Soimah yang megah, ini adalah penampakan pendopo Tulumo yang sangat megah. Belum lama ini, Denada mengunjungi pendopo Soimah dan melakukan senam Zumba yang dikombinasikan dengan tarian Jawa. Aduh, ya Allah. Akhirnya kesini ya. Mau oh, ngapain sih? Terang banget.